Chwng to thaka bai chwng sacrifice le khaiwi bwsa lekha phwrwngmaliya na. Hwnkhe class 11 o pore o. Hwnkhe class 11 o khoroksa pore o, bono phwrwngmaliya. Omono nirokni bwkhani kok sibani bagwino chini MDC chwng hai onano neta rok, ole chini MDC. Khe chini MLA tongo, borokno phaiya de? Da sini song phaiya. Khe neta kotor rok khe siniya do. Borokno ang kebo tongya, o sara sa de da borok ni borok kisa kisa ang borok tongya, borok naiya. Thik ase, hwnkhe bono main kok hwnkhe tongo tongya. Kok khe se bai, sobo bai tong tongya bo factor ya. MLA wngthung, MDC wngthung, montri bo khe jotoni se. Vote rok phano se alada alada phano jotoni bagwi se ma khainai. Bono sibani bagwi no nirokni bwkhani kok sibani bagwi no chwng tabuk pano borok no phwrwngnai se. Soba soba bo bahai bo somosya o tong, kosto o tong. Class 11 na? Thik ase, hwnkhe chini dara soba tong oro para o. Oro parni soba tong. Dara par, soba para ni oro ni? Thik ase, chwng omo. School rohormaliya? Class 11 no? Thik ase. 11 no kwlaikha ta. Taklai porwi tongo na? Tako porwi tongo. Okhorno waisa usu thang tang, waisa usu rohormano. School o, boro school o, Omorpur school o. Omorpur English school. Thik ase, chwng salainai. O kokno chwng nailainai. Mungsa porsa khainai, hingkha khe nirokni rojgar ni kono lama kwrwi na. Family bo kono income ni source kwrwi. Thik ase. Lama tongsa tongwi bo tabuk hi kok banglai ja, mobile rok buma rok ha, ang mobile 15,000 oi baro ha, dala saya. Khe khe nogo kok banglai ja. Rang kwrwi ni bagwi tei income rok. Thik ase, taka di, bai. Taka di, chwng omo tongo. Chini MDC song tongo, loge tongo, chwng kaisa kaisa chwng bebosta khainai. Kaisa kaisa bebosta khainai. Tawara de, bebosta khainai. Nainai. Abono MDC chini amchaini secretary tongo, chini Probir Jamatia nong para di sible. Sini ade tongo bono. Ta lasibo. Ta lasidi, ta lasidi bai. Ta lasidi. Ta lasidi bai. Yang rogo bo somosya rok kuno kwrwi na, bahai rok somosya rok.